最开始我和 Sheldon 的缘分是一个我不太认识的频道观众 Patrick 说他在阿拉斯加认识一个他也不太认识的人，很会钓鱼，可以介绍我们认识。我没有想到我和这位钓鱼佬的缘分这么深，我开到阿拉斯加，把我的小房车停在他家的后院，这样一住竟然就是1月有余。我们一起钓鱼，一起修车，一起吃野味。提起 Patrick，Sheldon 说他对他的印象就是那个在狂风暴雨天独自钓三文鱼的男人。我没有想到我在阿拉斯加的行程会是这样的，毕竟以前房车旅行的时候我都是走国家公园的路线，但在阿拉斯加这1个多月我一个国家公园都没有去过。机缘巧合之下，我竟然开始学修车。之前在死亡谷的时候，我亲眼看到一辆吉普爆胎，那个车的轮胎坏了，好像。我反正最害怕的就是路上我的轮胎出什么问题。3个男人吭哧了半天，终于换上了备胎。Well, we went up to Cerro Gordo, and it's a dirt road and rocky, and so who knows? Yeah. All he noticed is this was down to like 15. My sensor light came on in the dash. 后来在路上这种事情见得多了，我就知道常在路上走哪有不爆胎，迟早有一天轮胎出问题的人会是我。那个时候我觉得这样的事情太恐怖了，我能做的就只有祈祷，这种事情可千万别发生在我身上，万一胎爆了，我去哪儿找3个男人？但在阿拉斯加一番历练下来，换备胎这种事情已经像小菜一碟上的一颗芝麻那样简单了。相信看了第52期视频的朋友们，对于你们来说，换刹车盘和刹车片也已经是易如反掌。不仅是修车，在 Sheldon 家的后院，我的房车水箱也借此机会改造了一番，再也不会有漏水木板发霉的烦恼。我这个水箱我在里面加了一层这个防水膜，因为整个箱体是新做的，这几天就是找了块木板裁成了以前的样子，以前的那个因为漏水它就一直积累在这边，因为阿拉斯加很潮湿，所以一直都没有干，所以这个板子就发霉了。所以新做的这个箱子呢，就加了一层这种泡沫防水垫，整个把它围了一下，然后中间也加了这种垫子，让它们不再晃动。我觉得这个比第一版的要好很多，就至少有水不小心漏下来，它不会沁到我的木板里面。然后这个木板还没有做防水，只是先切成了这个样子，之后还要磨一下，然后涂上那个保护层，大概就好了。Patrick 一直发来信息说 Jade 你怎么还在那里，我要给你推荐几个更野的地方。大概是因为阿拉斯加景区外的风景就已足够令人满足，而风景外的人文又足够使人留恋，我便一直都在阿拉斯加的南部徘徊。1个多月过去，我的旅游签证差2天就到期，是我需要离开阿拉斯加入境加拿大的日子了。会开始的事情也一定会有结束，我在旅途上不断被练习的是面对离别，再驶向未知。最后一顿我跟 Sheldon 一起吃的是他姐姐送来的野鹿肉，黑胡椒蒜泥配鹿肉，素菜炒鱼，阿拉斯加最后的晚餐。 Check out those giant vegetables. Always a main attraction in every year. Those vegetables, well, they head south to serve an even bigger purpose once the fair is over, and that is feeding animals at the Alaska Wildlife Center. Growers and the fair itself donate veggies, just like what you're seeing here, to the Wildlife Conservation Center just south of Birdwood. And as it is annually, Alaskans can join in on the fun and watch the bears chow down at the AWC. 晴天太好了，还长途带个这个束腰，不然腰会痛死。他就给你腰一个支撑。今天一共8个多小时的路程，我不确定今天一天能不能开过去，但是今天是7号了，我的签证是9号到期，我希望路上不要再出任何问题，就平平安安的把这2天开过去。如果有什么问题，到了加拿大再出吧。Border Cross， 这里8个小时2分钟，估计我要开个90个小时，400多迈。哦，开始吧。Head east on Clio Avenue toward Jerome Street. 3点
3.65的油价，不算高。夹饼丸，路上就很少有夹的了。我每次看到这边的火龙果，这还是黄心火龙果，卖7美金一个，大概是42块人民币，我就想起在家的时候，火龙果明明是6块钱1斤的。你又来了啊 ！They're so cute. 阿拉斯加的山在我心里都不是山，而是野莓采摘基地，上面全是各种各样的野生蓝莓、cranberry， 各种各样的东西。我好喜欢我的刹车，不知道是因为换了刹车油的原因还是怎样，就是现在感觉轻轻一踩它就可以停下来，比起以前的制动距离现在短了很多。我现在太喜欢我的刹车了，感觉非常好。4.2的油价开始变贵了，开了差不多快一半了，还剩下4个半小时。那里是冰川，阿拉斯加高速路太美了，不管是7月底的夏天，还是9月初的秋天。整座山都变成金色的了。这个是阿拉斯加高速路在美国路段比较大的一个中转站，可以在这里进行一些补给。这边的油价又有一些回落，这个价格是3.79，他们这边都是就只有87的油。这样开了大概6个多小时了，我本来以为会很累的，但其实还好。因为整个路上就是金色、黄色、红色、绿色，层层叠叠、错错落落的，然后又是蓝天白云、雪山冰川，所以一路上就开过来，觉得好像时间过得很快，6个小时也不觉得很累。然后我带了这个束腰，所以腰感觉也还好。我自己的主观感觉是才开了2-3个小时的样子。在这边有便宜的油，赶紧加一点，然后还有2个多小时就到加拿大边境了，应该还有2个半小时。我这边可能越过加拿大边境，大概是7点钟，比较晚的话就直接找一个 pull out， 然后就在那边过夜。Head east on Alaska 2 south toward Darlene Road. 还剩2小时，千万别出啥意外，别碰到轮胎破了之类的。我可没有时间修，我要跨越边境。
我觉得太奇怪了，我什么都没有经过就直接过境了吗？就是这里啥也没有，我直接就开到加拿大境内了。现在没信号，我也查不了，这咋回事啊？直接就已经到加拿大了吗？吓我一跳，我以为我非法入境了呢。这个之前我要被自己笑死。这个叫 US Border Cross， 就是它是美国管理的。加拿大的入境的在这里，我还以为我走过了，吓我一跳，还以为自己非法入境了。继续走吧，好像是这个。For cannabis product。Oh, hi. Just you in the vehicle? Yeah. Get you the petrol? Here. Thank you. Of course. Where is home for you, ma'am? Where do you live? China. How long were you in Alaska for? 1 month. What brought you up here? Travel. What kind of travel? Like business, pleasure? Pleasure. So like tourism? Yeah. Okay. Is that a rental RV? No, it's mine. Okay. How long the vehicle has been in Alaska? 1 month. Okay. So did you buy it in Alaska? No, Colorado. I drive all the way like through Canada to Alaska. Okay. How long will you be staying in Canada now? I think 2 months. What will you be doing here in Canada? Travel. To travel around. What do you do for a living back in China? I'm a YouTuber. So this is part of your YouTubing experience? Yeah, kind of like recording my travel. Any firearms, firearm parts, weapon systems, or ammunition with you? I do have a bear spray. I don't know if that counts. Bear spray is fine. Uh-huh. Did you buy anything in Alaska that you're bringing back with you? I have some vegetables in my fridge, but no meat, no dairy, no eggs. Any souvenirs you picked up in Alaska? Nope. Cash or currency over $10,000? Nope. Here you go, ma'am. Enjoy your trip. Okay, how long can I stay in Canada? So you have a total of 6 months from your initial entry. So your initial entry was when you first came up to Alaska, when you came through Canada up to Alaska. So from then you have 6 months. Okay, so that means I have So you've around already used 1.5 months. I yes, have like yeah. 4 months So you left. still have about 4 months, right? Okay. And after that, if you want to stay, so if you go back to US, you spend more than 48 hours, you can come back and ask for being vetted for another 6 months. But again, like that's up to the officer. Oh, so I go to the US for more than 48 hours and So how long do you want to stay? That's what my question is. in Canada? Yes. Like 2 months. So 2 months are fine, right? Uh-huh. If you want to stay more than 6 months at each entry, you have to ask the officer if you can stay for 6 months, for more than 6 months. Oh, Okay, okay. and then we'll see like what your finances are, what you'll be doing for more than 6 months here in Canada, and then the officer will decide whether you should stay for now. You're just staying for 2 months, so that's fine, right? So that's within your period, right? But anything more than 6 months, you have to let the officer know, and then they will decide. Okay. Okay, Okay, thank you so no much. problem. 呀呼！今晚先随便找个地方住下来，明天获取些信息，再决定旅行路线。就这儿了，今晚就先歇这儿。是一个高速路上的 pull out。我不想再开了，今晚就先歇这儿吧。成功到达加拿大，可以在这边探索一下了。接下来就是环游加拿大之旅。晚上10点钟了，我刚刚突然在这个小被子里找到一颗钉子，我就突然想起是我跟Sheldon一起修车的时候，然后不知道从哪儿冒出来了一个钉子。多出来的，突然就开始怀念起阿拉斯加来。刚刚离开，就开始怀念起阿拉斯加了。有的时候旅途上遇到的人，可能这一辈子都不会再见了，但是明明在一起经历过那么多的事情。
之前看到有位网友的留言，我感到很诧异，原来这个世界上还有人是以这样的角度去观察这个世界。我想比起1000种死法，这么富有想象力的小脑瓜，不如去想10000种活法吧。再见，阿拉斯加，再会。